शाम भी हो गई है. What's the time right now, Irfan bhai? The time is 6-7. 6-7, okay. तो अंधेरा होने में अभी 1 घंटा बाकी है. But the view over here this is absolutely majestic. देखिए किस जगह से हम आए थे, किस बेहतरीन साइड से हम आए थे. Absolutely magical, bro. Wow. Absolutely magical. I cannot wait कि हम लोग कब लॉन्ग ट्रिप्स पे जाएंगे. Oh my God. Look at this. हाँ यहाँ पानी का शोर तो आ रहा है ब्रो. ये लग रहा है नज़दीक, मुझे लग रहा है इस पहाड़ के पीछे से शोर आ रहा है. But the view is just absolutely magical, bro.